Suba eneneni andisoze ndibe mde namhlanje abamfitshane kakhulu. Ungandibona nje wena ndiphethe amabhayibhile onke. Kodwa ke hayi andisoze ndibe mde nhlobo. Ndiphethe lesixhosa, ndiphethe elesilungu. Umba usekubeni eneneni yafuna nje ukuyithetha lonto yokuba sonke sibiziwe. Ungazideleli, sonke sibiziwe. Wonke umuntu owamkela inkosi njengomsindisi ubiziwe. Bakhona abantu baye bathi nxa bemamela abanye abantu athi umuntu hayi mina andiphiwanga, mina andiso state, mina andindwebanga njengobani, mina andiphiwanga into ethile. Kodwa ndiyafuna ukuxelela kuKristu ebukhoneni benkosi, nxa wenza into uyenzela inkosi, uThixo yena ubona inhliziyo abeseke yasupporta lo msebenzi wenzayo ukuze icebo lakhe liqhubeleke phambili. Akhathalisekanga noba uliyilo awukwazi ukucula, kodwa xa uzimisele uzixelele uba Thixo ndincede, ndidumisa wena, uThixo uyayenza leyo nceba. Now ndifuna sifundiswe ukusupporta le nto endiyithethayo uba uThixo uyamsupporta umuntu wakhe. Qha udinga umuntu onenhliziyo evumayo, udinga ubani nobani ozothi ndim lo ndiyazi-aveyila Nkosi, nansi impilo yami, ithathe isebenzise iqabele, uThixo atsho aveze lento akafuna ukuyenza ngawe. Eneneni bakhona abantu nami ndikhula nabo, abanye bayandazi andisosisisthethi even ekhaya efemelini, ndingoyena othulileyo, andikwazi ukuthetha. Once kwathetha sabanintsi umlomo wami uphinde ukwazi ukuvuleka. Emsebenzini apho ndisebenza khona bayandazi andisosthethi. Kodwa when it comes to izwi likaThixo, xa sifika kule i-department, so ndiye ndithi Thixo thetha wena, kungathethi mna, kuvele wena kungaveli, ngoba le into kaThixo ayidingi buciko bamntu, le into kaThixo ayidingi kundweba kwamntu, le into kaThixo ayidingi uhlakanipha nangqondo yamntu, kodwa idinga umuntu oziavelayo athi ndim lo Thixo ndiyavuma ngempilo yami ndisebenzise, itsho ivele lento uThixo afuna ukuyenza ngawe. Cela sifunde incwadi yaseKorinte chapter 1, 1 Corinthians chapter 1 verse number 17. Sibulise kwakhona ekhaya, bani nobani angazikhomentela nxa ikhona into angathi angakhomenta. Kodwa eyona nto endiphezu kwayo namhlanje, ukundweba komuntu akusakuncedi into. Ukuhlakanipha komuntu, ubuciko bomuntu, bakhona abantu bangamaciko, bayakwazi ukucikoza, bakwazi ukuthetha izinto, but nxa kufikwa evangelini ufukaniseka uba akasurvive because akavumanga umnikazi wevangeli. Na angasurvive for the few years, angasurvive for few months, angasurvive for, but izawuhambi vele le nto uba eneneni yona le ndaba uyisebenzise ngobuciko bakhe, uyisebenzise ngemfundo yakhe, uyisebenzise ngezwi lakhe, uyisebenzise wafuna haleluya. Now masifuna incwadi yabaseKorinte chapter number 1. Akorinto oqala chapter number 1 verse number 17. Support le ndithethayo, uThixo udinga umuntu nomuntu othi ndim lo Nkosi ndiyazi-avela. Akadingi imali yakho, akadingi ubulumko bakho, akadingi imfundo yakho, akadingi ukuhlakanipha, kodwa udinga inhliziyo yakho, uzi-aveye uthi ndim lo ndisebenzise Nkosi. Naw ke ngoku kuyawunceda uba ke ngoku sonayo imfundo nayo, nalapho ayikhatywanga loo nto leyo, uba unalo ilizwi okwazi uvuma ngalo kwamkelekile, uba unawo. Kodwa eyona nto ungayigijimisi phambili, kusugijimisa ingqondo yakho nobuciko masifunde bazalwane benze bandiyisupporte le nto endiyithethayo ngezwi likaThixo ukuze sihambe siqonda sisazi uba kumelwe wonke umuntu, nohleli ethaveni, nohleli kwakhazana, nohleli eshibhini, nohleli ebuseleni, kodwa unento uThixo akayibekileyo phezu kwaleyo mpilo. Udingeka nje yena uba athi bawo ndifuna wena, uThixo athi aveze uba yintoni kanye endifuna uyenza ngalo mzalwa. That's why ndisithi sonke sibiziwe.
Masifunda izwi lenkosi. Verse number 17. Amakorinto oqala chapter number 1 verse number 17. Uthi uPawulos ethetha, kakade uKristu akandithumanga kubhaptiza, wandithuma ukushumayela indaba ezimnandi, kungabi ngabuciko. Cela uyibambe ke lo ndawo leyo. uKristu, uthi uPawulos uKristu akandithumanga kubhaptiza mntu, undithume ukuzoshumayela indaba ezilungileyo. Uthi uPawulos uKristu akandithumanga kubhaptiza mntu, kodwa undithume ukuzoshumayela indaba ezilungileyo yokuba izono ziyaxolelwa, abantu bayaphenduka ebubini babo baxhumane nathi. Imiyalezo endiwuthunywe nguKristu kubantu bakhe, akandithumanga kubhaptizwa. Uthi ke ngoku nantsi indawo ndifuna ke siyibambe, ndingasebenzisi buciko bam. Cela siyibambe ke lo ndawo leyo. Kakade uKristu akandithumanga kubhaptiza, wandithuma ukushumayela indaba ezimnandi, kungabi ngabuciko. Yebazalwane, singathi sisebenzisa abantu uthatha umuntu akaguquka uthi hayi ubani kube liciko, hayi ubani kuba nokuyakwazi ucikoza, nayavela cikoze athethe. Kodwa lithi izwi lenkosi namhlanje, andingasebenzisi ubuciko bam, kodwa lithini izwi lenkosi. Masiqhubeleke siyivale le vesi, siyivale namhlanje isevisi namhlanje. Wandithuma ukushumayela indaba ezimnandi, kungabi ngabuciko bakuthetha. Kungabi ngabuciko bakuthetha. Ungabi ngabuciko bakuthetha. Uyabona, I think kwaku 12 years ago and no 15 years ago, sihamba siyovela komnye umzi kuswelekiwe. Xa sifikayo kulo mzi lowo, nami ndangekasindiswa, ndangekalifunda iBhayibhile, ndangekazinto ngeBhayibhile, nami ndanisayama ngikhangela abantu abangamaciko. Xa sifikayo kulo mzi lowo, safike sangena sagcwala indlu, but sajonga uba icolleague yethu ngubani na ongathi uliciko kwabantu sihamba nabo, ozokwazi noko akatshile neBhayibhile le ukuze akwazi. Xa sijongayo sabona uba nansi indoda esiyaziyo esike siyive ikota neBhayibhile kule msebenzi esisebenza kuyo, and siyakwazi iyacikoza. Sayithatha because ihlabathi abantu phandle apha basebenzisa abantu abangamaciko, hayi abantu. Haleluya. Sayithatha loo ndoda leyo, hayi. Kodwa ke nantsi into eyandihlupha, sesibuyele ekhaya. Xa ndiye ndicingayo, yeyi man, le ndoda besike sahamba nayo kwi-weekend edlule, indlela ibike yanatha ngayo ibutywala, indlela eke yadakwa ngayo, yenza ngayo izinto. Hayi, kodwa ke namhlanje ngoba sibhidekile, akho nto sizawuyenza because asazi into ngezwi lenkosi. Sifuna nje kwamntu oliciko because icinga bafana uba indaba kaThixo ihamba ngobuciko, kanti indaba kaThixo nokungacikoza kangakanani noma ungathini idinga umntu ophendukileyo, inhliziyo ejikayo, ithi ndingumoni, andenzi kakuhle, ndincede bawo ndiphenduke kwezinto ndizenzayo, ndibe ngumntwana wakho. Uthi uPawulos ke, andithunywanga uba ndizobhaptiza abantu, kodwa masiyeke leyo phansi, kubuye sixoxe ngelinye ilanga uba nxa ithi akazobhaptiza abantu, kobhaptiza abantu masiyibeke ecaleni. But eyona ndawo endifuna siyibambe kakhulu uba uthi mna ndingasebenzisi buciko bam, kodwa mandisebenzise. Masiyifunde koko kushumayela konke, kodwa lingasebenzisi ubuciko bam. Kushumayela konke. That is why siloko siyithetha kakuhle sithi udinga uThixo, kwenzela uba uthethe uThixo kuwe, hayi wena ubulumko bakho. Uthi uPawulos, ngoba nalapha uPawulos ufika xatshana eKorinti. Xa ufunda kumavesi angasentla kwalapha kuchapter 1, ufika abazalwane bexabana. Uthi omnye umzalwane mnandi ngokwaPawulos, uthi omnye umzalwane mnandi ngokwaApolo, uthi omnye umzalwane mnandi ngokwaPetro, uthi omnye umzalwane mnandi ngokwaKristu,
uyayijonga uPawulos lento le ngoba abantu bathathe baziyamise ebantwini athi ndingokaPawulos ndingokaApollo ujonga bona ba ngeyiphi indoda engathi iciko zakamandi endingazibiza ngayo kanti lento ayidingi ubuciko bamntu indaba kaKristu uthe icacisa kuPawulos uthi andithunywanga kuzobhaptiza kodwa ndithunywe ukuzoshumayela indaba ezilungileyo ezimandi ezingayo uKristu ndingasebenzisi ubuciko bam. Asivale verse number 17 ezimandi kungabi ngabociko bakuthetha ukuze umnqamlezo kaKristu ungalambathiswa. Uyabona ke ngoku once ke ngoku waqala kwavela uPawulos umnqamlezo kaKristu uzawulambatha. That's why uPawulos eyinqadi indaba obuciko ba akudingi ubuciko bamntu leni indaba kodwa idinga umuntu ophendukileyo because dasebenzisa ubuciko bam ngoba kusawuhamba kuhambe kuvuka umbuzo wakwavuka kuSawule elithi izwi lenkosi wabuza uSawule uzichabalalisile zonke na wathi uSawule ndenze nje kwathiwa ingxolo yantoni nale ndivayo ngoba kuyavakala noba uthi uyenzile lento ubuyithunyiwe Sawule kodwa ikhona ingxolo endivayo na uthi uPawulos andidingi ukusebenzisa ubuciko bam mandiphenduke ukuze ndikwazi ukuthetha izinto ezincede mna ndingathethi izinto endizivezithethwa lithi izwi lenkosi andidingi ubuciko bamntu ndidinga ukuphenduka ndithethe izinto haleluya ezincede impilo yami kungavuka umbuzo sithi siyamva uyacikoza yena kodwa ingxolo le nansi ingxolo siyayivyatshwa emveni kwale ndoda ingxolo yantoni ububi obosivayo ngaye ukhohlakalo osikuvayo ngaye umona nophuku nochuku nenkani ezibonayo yeyantoni lithi izwi lenkosi phendu haleluya masifunde kwiversion yesilungu sivale bangcwele apho ndiyakhona ubani nobani wonke umuntu uThixo unecebo ngempilo yakhe akakhathaliselekanga noba uyimvu engakwazi nokuvula nomlomo nokuthini kodwa xa unokuvuma uThixo aqabele uzakwenzisa izinto nawo ongazange wacinga ubungazenza uzawuthethisa izinto ezizonceda abantu zihlangula ongazange ucinga uba ungazithetha wena ngokunokwakho haleluya sifunda verse number 17 kule version yesilungu sibe sesiyayivala iservice yanamhlanje apho ndiyakhona abazalwane bami bani nobani ufuneka athi ndim lo ndiyavuma ndiqabele ba ndibe imbongolo yokwenza umsebenzi wakho then uzayibona lento uThixo akafuna ukuyenza ngempilo yakho uzayibona lento uthi ngoba ubani nobani uyazi nje 1992 ndisesikolweni ndandise primary kwakhona lento okuthiwa kwakusekhona ngeleyo nto le kwakuthiwa ngamakhakhi ya la nto bakucula esikolweni kupracticewe and then kuhanjwe kuyokhompyuthwa nezinye izikolo sasicula la maculo ke thina ezikolweni ngela xesha ayine notes now le iculo saselicula lale notes iqale practice inotes mimi dodo mimi dodo mimi lapha so yonke lonto leyo but iyona nto eyayenzeka salifunda iculo saligqiba sazifaka iwords sazigqiba now ke ngoku sokusele only 2 days rehearsa ke ngokuba sesimane silungisa nje yokuba sifike sibe ready for uba sikompete nezinye primary schools kodwa day before uba uyokhompyutha kwesokulana nto wangena utitsha lomkhulu wathi khona lenkwenkwe ilozayo apha endilekulele esisikolo asizukwazi ukupasa apho siyakhona kusekhona lenkwenkwe ilapha yo yambi into wayenxa ifika utitsha lomkhulu athi makhokho macule uzamane mamela inkwenkwe nenkwenkwe wasukwathatha mna wathi nansi lenkwenkwe ile nkwenkwe kwamashiya yakwamonakala yo into embi ndabe ndiyakhutshwe kwayarini 1992 kodwa ndiyafuna ukuqinisekisa namhlanje mhlawumbe utitsha lomkhulu andifuna ukumblame mhlawumbe wayeyivile lento wayeyivile ndingaculi kamali kodwa ndiyafuna ukuthembisa namhlanje
from the day ndathatha uKristu njengenkosi nomsindisi andiceli ukuculelwa, andiceli kodwa ingoma ndiyiqala ngokwami, ngoba uThixo xa kefikile ufika kwenzisa izinto obungacinganga ubungazenza, izinto abantu bebesithi wena sozukwazi ukuzenza. Yaqinisekisa namhlanje le into, kodwa xa ungakhangele nje kwalapha nje kule channel, ukhangele nje uzafika ndivuma ingoma, hayi ngoba kutheni, hayi ngoba ndandigude okanye ndandithi, kodwa njengangoku kuba uThixo uyamenzisa umntwana wakhe into. Verse number 17 sithi sehlukana. Verse number 17 andiyena namuntu ondwebileyo, andiyena nje umuntu ondwebileyo, kaze ndingumntwana nje kaThixo othi bawo ndincede. For Christ did not send me to baptize, but to preach the gospel, not with eloquent wisdom. Mandiphinde. For Christ did not send me to baptize, but to preach the gospel, not with eloquent wisdom, so that the cross of Christ will not be emptied of its effect. Ndasebenzisa ubuciko kwami yawuqala umnqamlezo, ukulenga kwaKristu emnqamlezweni kungaveli kuvele mina. Because once kwavela mina kuzovela namahlazo nezinto kubonakala uba ewe siyamva uyacikoza yena, ewe siyamva yena, siyamva uliciko futhi uthetha kamandi, kodwa ingxolo. Nkosi mayisikelele ukufunda kwezwilayo, apho ndikhona ke bangcwele ubani nobani ubiziwe sonke, uthi uYesu Kristu ethetha nabafundi bakhe, khungani kuThixo ngoba sona isifuno sandile, abasebenzi bambalwa. Naxa kejongayo abantu bonke kuyabonakala babasiso isifuno sikathi udingeka nje ubani nobani athi bawo ndiyavuma, nansi impilo yami izovela lento uThixo akayifunayo ngempilo yakhe. Nkosi sikelele ekhaya, usafundisa amaphulaphula, ujonge inhliziyo yakho, uYesu uyamkelwa, uYesu uyasindisa, uYesu njengenkosi nomsindisi uyamkelwa ngubani nobani, aphenduke indlela zakhe zitshintshe, ukwenza kwakhe kutshintshe egameni lenkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Andizanga kuzobhaptiza kodwa ndizile ukuzoshumayela, andithunywanga ukubhaptiza kodwa ndithunywe ukushumayela indaba ezilungile, ndingasebenzisi buciko bam ukuthetha, ngoba loo nto isenokwenza amandla omnqamlezo wokulenga kwaKristu ungaveli ngenxa yoba mna ndisebenzisa